Soriano, Edgar and Glenn Navarro, Lay Nicole and Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Manyala, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyala, Chelson and Lisalyn Pasano, Elisa Conrado and Eupresinia Mariano, Carmelita Maria Carmela Cueva, Vic and Maria Manuela Sarsaga, Angel and Ines Gosu, Ruel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Bless Constantine Abimuar and family, Richard and Jane Giao and family, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Alain and Minnie Laquindanum and family, JR and Kate Tabu and family, Jel Laquindanum and family, Jello Benis and family, Jed Alfonso, Jocelyn and Elmer Eroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Aris and Marlene, Veronica De Leon, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Manluta, Jay and Chi Carreon, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Asmin Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Emerito and Zenaida David, Shane and Kevin Manabat, Marco and Zion Manabat, Sikat and Almario family, Bing and Dolor David, Rochelle and Jen Calara and family, Chris and Carmen Lopez, Nup and Ivan Buan, Elizabeth and Rudy Setasate, Tessie and Junior Setasate, Chito Between, Bin and Oscar Setasate, Lynn Sayuri Itsuka, Lilia Perez, Natividad Alonso, Chris and Dan Barrett, Iris, Jomai, Enzo, Lauren Sagmit, Flormelda Sagmit, Josephine Santillana, Seferina Ocampo, Evelyn and Gerardo Between, Praxedes Dizon, Phil and Angie Between, Doming and Juliet Between, Mon and July Between, Lady Aquino, Jacqueline Bustos, Corazon Bautista, Antonia Roque, Gloria Bitug, Dimalanta Between Dizon, Ocampo, Sagmit, and Santillana family, Piping and Lucy David, Maureen and Laverne Lumanug, Connie and Arnie Ducut, Alvin and Grace David, Jocelyn and Brian Sibug, Elsia, Claire, Gabriel, Ella, Quincy, Laban, Elizabeth, Arnold, Yvette, and John Wilfred Sales, Dolores, Virginia, and Lutgarda Sanchez, Norma David and family, Remedios Suarez, Jose Emmanuel Mendoza, John Paul and Anika de Vera, Lino and Eileen Joyce Ponyo, Joel and Desiree Dare, Leonora Dare, Loren and Marivic, Princess Marie, Mark, Mar Lawrence Sunglao, Patrick Shea and Paul Arkin Sunglao, Angel Castro, Charlotte Yuson, Lucky Villawan, Abigail Castro, Danilo Castro, Beth and Rolando Malyari, Elisa and Ronaldo Giao, Tino and Maribel Between, Aaron Florentino Between, Elsa Castro, Jamie and Jebi, Clislane Gosum, Christian and Alexa, Lazaro Santiago, Emmanuel Santiago, Claire Rembulat, Nicolay, Jane, Gabriel, Tixon, and Santiago family, Hilda Sapanta, Eileen, Joseph, Carlo, Yuan, Alexandra Manyalak, Joselito and Agnes Sanchez, Randolph and April Sanchez, Pasencia and Pedro Sanchez, Kirsten Sanchez, Arnel Cuenco and family, Bernadette Dizon and family, Jennifer and Brandon Datu, Arnold and Ronald, Marie Chris and Louie, Chet Cuenco and family, Alice and Marvin Castro, Michelle and Nixon Vergara, Junior, Cathy and Cheska Manuel. Para king birthday dari Maria Cortez, Natividad Alonso, Roberto Alonso, Benji Chamson, Daniela Wilson, Joven Sar Galpo, Carl Jan Sunglao. Para king kayadwanan dari Laura Bel Manyalak, Manlutak Medina and Folintan family, Tita Gosum, Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Jaycibon and Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Aisel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan DG Acomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Binus, Rizalin Binus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva, Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Jaycibon and Mylene Bitug, Tita Gosum, Crisanto Santos, Joshua Angeles, Jay and Chi Carreon, Nina Gonzalez, Emerson and Ken May David, Erica Summer David, Alicia Kayanan, Rosie Yumul and family, Randy Kayanan, Apoles and Randy Sanchez, Kirsten Therese Sanchez, Piches Ocampo, pamilya nang Macario and Encarnacion Pangilinan, Rowena Guzman, Russell Gilas, Narding Lagman, Warren Angeles, John Benedict Between, Iris Joy Sagmit, Ira Joan Between, Chena Malyari. Para king kapaldanan dari Jermaine Bitug Prancer, Lucia Flores, Edna, Joel, Roelio, Marieta, Romy, Marites, Maricel Tapang, Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rosario Gilas, Nedy Macalino, Josie Inco, Lucia Flores, Edna, Joel, Mariet, Roel, Roman, Tess, Cecil Manlutak, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Marlon Roque, Ping Vizcaino, Consuelo Calma, Ernie Echage, JR Cabantac, Edna Setasate, Virginia Di Malanta, Bine Setasate, Romeo Danilo Frank Di Malanta, Ethan Santillana, Aldrey Pineda, Roberto Alonso, Arturo Alonso, Efren Roque, Antonia Roque, Seferina Ocampo, Irene Bituin, Josefina Maniago, Rosita Castro, Jane Caburata, Marcelino Lagman, Clea Dungo, Cherry Binluan. Para king kaladua ra di Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto Gosum, Irene Kiambao, Clarita Maglikmot, Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Pelino, Salome, Gloria, Gilbert, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Albina, Benjamin, Consolacion, Virginia, Ligon, Repiedad, Alexis Dolor, Gidencio Mariano, Ronald, Rodson, Agapito Serrano, Ernesto Manlutak, Francisco, Beatriz, Angelito, Nicetas, Remio, Emily, Agapito, Emmanuel, Juanita, Angelita, Nora, Bartolome, Maria Manlutak, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Marcela, George, Jose, Maxima, Jose, Fortunata Lopez, Jose Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Aime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Terence, Holica Davis, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Lydia Paule, Isidro, Maria, Erico Mariano, Jose Tantenco, Marcelano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Roberto Wang, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Magdalena Deirit, Alfredo, Gloria, Alon Consunyi, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Ernesto, Alfonso, Arnel Kasupanan, Columbina Inco, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Jennifer, Randy, Charlie, Ferando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Rapi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Francisco, Pelicula, Franco, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Luz Cunanan, Reino, Rey, Ronnie, Jose Flores, Cesar Biscocho, Dionisia, Emilio, Cornelia, Serapin, Rosalinda Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Pablo, Mirna David, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Eduardo Lopez, Benedicto, Arsenia, Epifanio, Maria Hinco, Maria, Arsenio, Jerry, Angel Cruz, Gloria, Martin Manalili, Maria Victoria, Ruben Manalili, Sunny Diaz, Tomas Diaz, Remio Garcia, Angelina, Mariano Malyari, Castor, Aurora, Maria Luisa, Maribel, Elpidio, Agapita, Ricardo, Jeffrey Reyes, Jose, Apolonia, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso Inco, Milagros Valencia, Niño, Pasita, Quirino Santiago. Felipe, Hermenegilda, Marivic, Antonia, Jose, Poleng, Jose, Ernesto, Susana, Ricardo, Cristina Coronel, Rosalina, Agapito, Teresa, Agustin, Potenciana, Evangelista, Eleuterio Sunga, Jesus, Herminia, Gregorio, Gregoria, Evangelista, Aurora, Jose Nuki, Manuel, Gil Domingo, Esmelinda, Malayo Pinlac, Perlita, Virginia, Fortunato, Bernabela, Pablo, Francisco Senior, Gloria, Michael, Meliton, Ernesto, Victoria, Crescencio Junior and Senior, Lou, Maria, Lida, Herman, Marcela, Nicolas, Kenneth, Corazon, Virginia, Ruperto, Lourdes, Rod, Irene, Alejandro, Escolastica, Demeterio Senior and Junior, Pilimon, Victor, Esteban, Nelia, Pablo Giao, Miguel, Maria, Juliana, Corazon, Pablo, Maria, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Ronald, Angel Mendoza, Manuel, Maria Nulud, Eulalio, Victoria, Angel Senior, Lucrecia, Antonio, Isidro, Corazon, Enrique, Virginia, Felix Cuenco, Aurea, Nestor Timioco, Ricardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Eduardo, Diosdado, Melanio, Elena, Lucila, Corazon, Ernesto David, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Victoria, Conrado, Eduardo Roque, Maria Veronica Roque, Edward Roque, Juanito, Virginia, Faustino, Basilio, Conrado Senior, Maria, Edilberto, Nida, Serapin, Maria, Mario, Elmer, Benjamin, Trinidad, Herminia Rodriguez, Querubin, Maria, Prisciliano Cuevas, Among Rustico Cuevas, Antonio, Angela, Alejandro, Jose, Rustico Garcia, Ariel, Ligaya, Ella May Garcia, Jesus Soriano, Edna, Federico Martin Senior, Juanita, Silvestre Giao Senior, Marcial, Lorenzo Nulud, Homer Garcia, Herminia Abante, Jose, Salvadora, Juan, Sibera, Mariano, Maria Luz, Lucila, Kenching, Lorenza, Roberto, Wang, George, Between, Francisco, Rita, Opelia, Remio, Lolita, Jocelyn, Macario, Encarnacion, Cleope, Jose, Leonor, Amalbe, Antonio, Venancia, Peter, Willie, Marianito, Eleuterio, Martina, Guillermo, Victoria, Roel, Nel David, Micaela, Antonio, Maria, Lona David, Jesus, Benigno, Rosie, Rolando, Ordonio, Abelardo, Lolita, Bolus, Silvestre Junior, Juanita Giao, Rosie Inco, Corazon, Demetrio Inco, Edeline, Nelson Cunanan, Felix Gosum, Emerenciana, Ulpiano, Gordon, Jose, Adrian, Joner, Jesus, Enrique, Enrique Aguilar, Lourdes, Narciso, Cecilia, Miguela, Carlos, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Mapilan pung kapabaluan ampon paganaka para king kekatamung kapagmasusyan kaniting aldo. Mumuna pu ring kekatamung kapabaluan. Ing misa tamu para king aldo ning Kapaskuan bukas, December 25, 7:30 ne pu ning abak. Ken pung December 26, ing misa tamu para king mumunang aldo ning oktava ning Paskung Pangabait, alas 6 ning abak. Magumpisang December 27 hanggang 29, pagmasusyan tala pu ring misa triduo anting pamagsadya king kekatamung fiestang balen. Ding oras da ring misa karing mesabing aldo, 5:30 na la pu ning gatpanapun. Ding oras da ring kekatamung misa para king fiestang balen king December 30, 2024, aldo ya pung Lunis, apin ding makatuki. Alas 4 na ning abak, alas 6 na ning abak, alas 8 na ning abak, yapin pu ing misa mayor a panimunan ning lubus kagalang-galang Florentino G. Lavarias, D.D., Arzobispo ning San Fernando, kambe nang lubus kagalang-galang Paciano B. Aniceto, D.D., Arzobispo Emerito ning San Fernando. Alas 10 na ning abak, yapin pu ing misang kapasalamatan ning lubus kagalang-galang Pablo Virgilio Cardinal S. David, D.D., S.T.H.D. Ing kasunod a misa, 12:30 ning gatpanapun, alas 4 na ning gatpanapun, at ing tauling misa para king fiestang balen, 5:30 na ning gatpanapun, ing misang panimunan ning lubus kagalang-galang Roberto C. Malyari, D.D., Obispo ning San Jose de Nueva Ecija. Para king kapagmasusyan tamu king solemnidad na ning Nuan a Virgen Maria, ing Indu ning Dios, ding oras da pu ring misa apin ding makatuki. December 31, 2024, king bisitas nang Santa Ines at Santa Ursula, alas 5 ning gatpanapun. King bisitas nang San Miguel at San Patricio king Villa Santiago, 6:30 na ning bengi. Ating misa tamu keni king pisamban, alas 8 na pu ning bengi. January 1, 2025, ing misa tamu king pisamban, 7:30 ne pu ning abak. Para karing aliwa pang detalye da ring kekatamung tuntunan, malyari yu la pung lawan king Facebook page na ning kekatamung parokya, Betis Heritage Church, Santiago Apostol Parish, o malyari ko pung makiadwangan king opisina na ning kekatamung parokya. Ngeni pu, mamie kami pung mapilang paganaka, dikil king kekatamung kapagmasusyan kaniting kabengian. Kaniting kabengian, pagmasusyan taya ing misa king kapitangan bengi, para king solemnidad na ning Ginu tamu, ning pangabait na ning Ginu tamung Jesucristo. Kaniting kabengian, bubulalag ne ning Dios ing kaganapan ning keyang pangaku, manibat pa kanitang minuna, yapin ing itubud ne ing keyang Anak, anting talapangabus, kapamilatan na ning misteryo ning pamikatawan nang tau ning Dios kang Jesucristong Ginu tamu. Uli na ning ulaga na ning misteryong kekatamung pagmasusyan, kapamilatan na ning kekatamung liturhiya kaniting kabengian, agyagan da kayu ngan pung makiagum at makisanmetung karing miyayaliwang dalit, panalangin ampon pakibat. Makanyan mu naman pu, aduan mi pu ing papanatilian tamu sana ing pangasolemne na niting kabengian. Iwasan ing pamakipagkuwentu karing kasiping o pamangwang litratu o video gamit ding kekatamung cellphones. Malyari mu naman pu sanang ibili tala king silent mode ding kekatamung cellphone. Pota pung tunggen, ikanta taya ing pamipasyag king kasalpantayanan. Agkatan da kayu ngan pung siklaud, king pinandit a sambitlan taya ing misteryo ning pamikatawan nang taung Jesucristo, antimo ing sadyang kaugalian ning aldo ning Kapaskuan. Igit king sabla, paganaka tamu pung pasibayu, ing e tamu pu sana kakalingwan ing ibie ing masampat at ustung kagalangan king Ginu tamung Jesucristo, a tune atyu king Santisimo Sakramento. Pota pung tanggapan tamu ing banal a pamakinabang, e tamu pu sana kakalingwan ibie ya ing aduang pakibat, apin ing amen king pamananggap tamu king komunyon. Waga ning kapaniwalan tamu na ing kekatamung tatanggapan, e ya mu tinape, nune yapin mismu ing katawan nang Kristo. Neng tatanggap tamu pung pamakinabang, paganaka pu, na nung makinabang tamu gamit ding kekatamung gamat, ibabo ya ing gamat a kaili king wanan, at gamitan ya ing gamat a wanan, ban kunan ya ing Santisimo at kanan yang tambing. Ali taya pu dadalan king lugal tamu ing Santisimo bayu taya kanan. Nung atin tamu pung akit a kapirasung mumug ning ostya karing palad tamu, pakikuanan tamu pu sanang kanan taya naman iti, anti ning dake ne mu rin iti ning katawan nang Kristo. Nung e tamu pu aiwasan ing misulud kupya, lalu na pu kareng atyu king lual, pakikuanan tamu pu sana ing ilako tala deti pansamantala, potang tanggapan taya ing banal a pamakinabang. Mananu na sanang tune yang maging makabaldugan at solemne ing kekatamung kapagmasusyan kaniting kabengian, pablasang e tamu kabud minta keni ban malbe o pamatulan ding kekatamung sarili. Nune igit king sabla, pamatulan taya ing Dios kapamilatan ning kekatamung dapat kapanyamban keya, a sasampulungan na at gagawa nang metung ning kabanal-banalang liturhiya. Ngeni pu, king mipnung katahimikan, isadya tamu ing kekatamung sarili para king kapagmasusyan tamu kaniting bengi. King ditak pung pinandit, ding kekatamung kayanakan, misadya lang ditak a pamanyariwa king paglayunan nang Jose at Maria. Kapamilatan na niti, saupan na katamu sanang migunam king misteryo ning pamikatawa nang taung ning Ginung Dios, kapamilatan nang Jesucristo, at nung makananu tayang akakit ing kabaldugan na niti king kasalukuyan tamung panaun. Pamaglayung King mapilan a penandit, umpisan taya ing malikhaing kuwentu ning pamaglayu na nang Jose at Maria. Isadya taya ing kekatamung sarili kaniting pamaglakbe at migunam king mensahe ning kapanayan. Beth! Mag-alas 6 na, magrosaryo na ku. Duang mu ne itang bangku ku ampong bentilador. Lagwa mu ne. Kaybat kua mu kung danum, miki yelu. Kampinsan nang Elizabeth. Ikit tamu ngan ing pangaltupad ning kabanalan a obra. Kalupa ning Indung Birhen Maria at Elizabeth, mananung ali akit taya ing presensya. Ma'am, onya pu ing kekong danum. Kamulalan mu talaga, Beth. Kakasali ku pa king malan a ini e, ibat Amerika. Kaybat basan mu ku mu. Pasensya na pu, ma'am. E ku pu sadya. Pablasang e mu balu ing malan ibat Amerika e. Sister, menanu ka, kabasa mu? O, ining katulung ku, mula-mula la ya. Besa na ku ba naman? Ay, rugo, sister. Ba ya pa mu ing malan mu? Wa pin e. O nanung sadya mu, mipaindalan ka? Paganaka ke mu itang misa bukas. Kaybat, king Miyerkules, atin tamung Bible sharing kanu. Ika na kanung bala king pamangan. O, Beth, dimdan mu ita ne. Magsadya tamung pamangan king Miyerkules. Ala naman king pusu ing pangawa na. Makanyan ya ugali. Nanung pibulung-bulung mu ken? Ay, ma'am, ala pu. Hoy, ala kang karapatan makibat uling ala kang pegaralan. Balu mu, angga na ka mu ken, ala na kang pag-asang mangat king bie. E ku man pu mangat king bie keti yatu. Siguradu na ku man pung mangat ku king kakung tutu king bie. Sige, sister, magpauna na ku. Sister, atin pa yatang mamalimus king lual yung bale. Lawen mu no mu reta, Beth. Keni, malaus ko pu king bale ning matuang matapobri. Nya makananu kang maniwala karing taung kalupa na, makanyan ya ugali. Malyari ke pu bang makipanulu yan agyang ngeni mu mang bengi? Ining abe ku kasi malapit neng manganak. Balu yu, ala na kung bakanting kuartu. At saka dakal na ku pakanan. E ku na agyung mandagdag palamunin kening bale ku. Makisabi kami pu sanang mayap at mitmung kababan. Kailangan mi mu pung makituknang ngening bengi, uling magkasakit na ku pu kening atyan ku. Nuko, e ka naman makaintindi ne. Sukat kang paibuktot. Ining anak a darala ku, magsilbi yang pag-asa, uling iti, regalu ne ning Dios Ibpa. Ay, ala kung pakialam king amanuan mu. Mako na kayu kening bale ku. Kakapalinis ku pa kening tiles ku. Beth! Atad mu no king lual dening miasawang arene. E na ku mekapagrosaryu. Ano man ang iyong ginagawa sa iyong kapatid, ay siya ring ginagawa mo sa akin. Ano man ang iyong ginagawa sa iyong kapatid, ay siya ring ginagawa mo sa akin. Banal kong amo, tunay o akto, puso mo ba'y bato? Sana'y hindi. Potang kakatuk la king kekatang pusu di Jose at Maria, paluban ta la ba at tanggapan mipnung tula? O makasara la naman ding pusu tamu bang mamie pag-asa, ganaka at lunus? Makananu tayang adake ing kekatamung kasalpantayanan karing aliwang tau, nung ing kekatamung pangadi ala yang kababan lub ban sumaup karing taung malilili at mililele? Sindu ra ing pamaglakbe da ri Maria at Jose king lalam ning benging tahimik. Anak ko! JJ! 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 Nukarin ka? Diyos ko po! Nukarin ing anak ko? JJ! JJ! Anak ko! Nanung milyari? Diyos ko! Bakit kinua ing kekaming anak? Aku na sana ing kinua mu. E ku agyu ata ining ala ne ing kabud dili kung anak. Bakit? Bakit? Bakit mu pepablen milyari ning mewalan keng bale at anak? JJ! Migising na ka! Talakad na ka! Mamialung ta pu, di ba, anak ko? Anak ko! Anak ko! Maglutu tamung paboritu mung ulam a fried chicken, potang sweldu nang tatang mu. Migising na ka, anak! Talakad na ka, anak ko! E ku na balu nukarin kukuang lakas at pag-asa king pagsubuk a dadalanan tamu. E ku agyu ing mawalang anak. Mayap a bengi pu. Malyari ke pu bang makiabe king kekayung bale, agyang ngeni mung bengi? Pasensya na, pero e da kayu atanggap king kekaming bale. Lingunan ku pa ing burol na ning anak ku. Malyari kaya agyang ngeni mung bengi? Ing asawa ku kasi, ali na apibata ing sakit ning kayang atyan. Pasensya na talaga. Dapat e ra kayu rin alingun, uling masyadung mabayat iting daralanan ming kasakitan. Makirame kami, at balu kung bilang ima, ing makananu kasakit ing kawalan anak. Potang kakatuk la king kekatang pusu di Jose at Maria, paluban ta la ba at tanggapan mi pung tula? O makasara la ring pusu tamu potang daralan tamung kasakitan? Makananu ta lang tanggapan istung atyu ta king sitwasyun a mabayat, masakit at madalumdum? Makananu tamung mamie ditak mu mang espasyu para king lugud, lunus at pag-asa, nung masyadu neng maging mapait ing bie kekatamu? Kanita mu rin, sindu ra ring miasawa a ibat pa king Nazaret, mamagasang makipaglayunan ngening kabengian. Hay, mekauli mu rin ngening Pasku. Aliwa pa rin talaga ing Pasku king Pinas. Ma! Atsu na ka pala! Ma, siklaud ku. Kumusta ing biahe mu? Mayap naman pu. O inya, Ma, o, pegdala da kayu pung bayung malan. Ma, itang pialungan ku, seli mu ku ba? Ampo itang malan pamasku ku. Ampo sapatos pang Christmas party mi school. Ay, kapamu, anak ku. Deni ding sapatos mu, binye na la nitang amu ku. Pipagluman na nitang anak na. Pero masanting la pa naman, ampong original la. Pero itang pialungan mu, seli da ka ketang mall king Hong Kong. O, atsu na pala ing inda kung mesabi, pero likwan na ke man, manibatan yang anak ke pu. O, Carla, Carla, siklaud ya ka pa kang mamu. Kararatang mu namu, ibat karing barkada mu. Mebengi na ka na naman? O nya, anak, seli da kang pabanglu ampong sapatos. Nanan ko ding masanting sapatos nung pane na ka manala? Pengaring kailangan mi, ali ding gamit a ren. Carla, Carla, galangan mu ne man i mamu. Ali, Ma, pabren me. Pabren me palual ne ing sukal nang lub. Iya pang mikiganang manyalitang makanyan, kabang mebiasa ne naman sindi-sindi ampong minum. Bala na galang, e ku balu ing pangawa na. Talagang karin na ku mu karing barkada ku. Mapaila intindian da ku. Mapaila atsu la potang magkasakit ku. Malungkut ku ampong magdili-dili ku. Tapus ika, muli ka ngeni. Palage mu ing simpling sapatos a yan maging sapat ya king pilang banuang likwan mu kami kang apu? E mu balu ing kasakitan ku king Hong Kong. Ala kang karapatang manyalitang makanyan. Sa tingin mu ika magkasakit? Dobli! Dobli ing kasakitan ku karin. Kinailangan kung munta aliwang bansa uling anyang mete ya i tata yu. E ku na balu nung nukarin kung mampera para mu king kanan tamu aldo-aldo. E mu balu pilang banyu ing lilinisan ku, pilang palmura ing tatanggapan ku king amu ku, pilang malan ing plantsan ku, banta mu asali king simpling sapatos a sasabian mu. Yaku, e mu ku man mokitnan nung melungkut ku ba karin? Nung pilang beses kung gagaganing bengi, uling isipan kung manyese kung aliwang anak. Pero e ku man mo alilingap ding sarili kung anak. Ing buri ku mu naman pag-aral da kayu king masalese eskwela. Uling ita mu ing apamana ku kekayu. Nanan ming masanting eskwela, pero potang atin family day eskwela, ala na ka man. Balu mu, mainggit ku karing aliwang pamilya na agyang magkasakit la, miyabe-yabe la. Sobra! Sobra ku mainggit! Anak ku pa mu, likwan mu na kami. Ala ka karing importanteng okasyun ning bie ku. Nung aku maging inda, e da ka pakiapusan! O, Carla, Carla, ustu na yan pu. Ustu na. Ustu na yan. Sosobra na ka pu. Pabren me, Ma. Sinapak na ku rin kaya. Karin na kang barkada mu, sige. Lawen ku ing amanuan mu karing barkada mung e da ka paburen. Lalu na nung ala na kang alilibre karela. Lawen da mu nung pakiabayan da ka pa potang ala nong akakuang benepisyu keka. Talaga! Lumayas na ku keni! Lakwan da na ka kalupa ning pamaglakwan mu kekami! Nung yan ing buri mu, sige! Sulung! Lumayas ka! Ala kang dadalan karing gamit mu. Ilang pipagalan ko ngan ding gamit mu ngaren. Sa ibang bansa'y di mo makikita ang ngiti sa labi ng bawat isa. Hindi namin nais na kami malayo. Paskong Pinoy pa rin sa aking puso. Lagi mo na maiisip na sila'y nandito sana, at sa Noche Buena ay makakasama. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo sa araw ng Pasko. Sana e ku ne meging inda. Anak, nukarin ka makatuknang? Malyari ke bang salangi ampong pailipas bengi kekayu? Malapit ne kasi manganak ing kanakung asawa. Pasensya na kayu. Mantun na kayu mung aliwa. Pota makikuan ya pa ing asawa yu king dasan nang bale. Dapot ing kekaming bale, kabud ya bale. E ya tuknangan ning masayang pamilya. Ing pamilya, ali ya susukuan, anak. Alang pamilyang maglakwan. E ku na akakit ing pag-asang sumamas pa ing estadu ning bale mi't pamilya. Sige na, sulung ko pa banda karin. Potang kakatukla king kekatang pusu di Jose at Maria, paluban ta la ba tanggapan king mipnung tula? O makasara la naman ding pusu tamu king inggit, kamua at makayatung bage? Makananu tayang ibuklat ing kekatamung mata ban akit ing mas importanting bage kalupa ning pag-asa, lugud, at pamisasanmetung ning pamilya, nung sapak yang kamua't hinanakit ing kekatang pusu? Makananu mangibabo ing kapayapan at kapatawaran ban magsilbing sulu king balang pamilya? King bengi a ita, menakit lang sabsaban ding miasawang Maria at Jose. Karin, megpalipas lang bengi bang painawa ibat king makabang pamaglakbe. Dinatang na ing makatakdang oras at menganak ya i Maria. I Jose at Maria a tubung Nazaret, makipaglayunan la ngening bengi. Kakatuk la king pasbul da ring kekatamung pusu, mamagasang kekatamu lang paluban. Nanu la reting sumbagal kekatamu, ban e tala paluban king kekatamung pamibale-bale? Nanu la ring miyaliwang pigagapta king bie a maging sangkan ban tanggian tala king kekatamung pusu? Kaniting banal a kabengian, ing Dios a mikatawang tau, ing Emmanuel, a kekatamung tune pag-asa, daratang ya busal tamu. Makasadya tamu ba king panyatang na? Makasadya la ba ring kekatamung pusu? Ngening Pasku at king aldo-aldo tang pamibie-bie, daratang ya i Jesus busal tamu, kapamilatan da ring kekatamung kaparang tau. Buung pusu tala sang dinan pag-asa at tanggapan kapamilatan ning e matitikal a lunus, laus lub a ganaka at alang pasubaling lugud ta karela. Ban tune pin, mibait ya ing pag-asa kapamilatan ning kekatamung mismung pangatau, a maging dalan ning tune kapayapan at pamisasanmetung. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiyagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a bengi pu kekayu. Mayap a bengi mu naman pu. E ta pu paburen ing uran at ing lisangan para pigilan ing kekatang tula king pamanyalubung tamu king pangabait ning Ginu. Kekaba ning panaun ning Adviento, ing banal a kapulungan, pigunaman na la ring pangaku ning Dios a pisyag ding propeta. Ing pangakung parala yang talapagligtas para king balayan ning Israel a maging Emmanuel. Ngana wari, ing Ginu atyu busal tamu. King kaganapan ning panaun iting pangaku mipaltutu ya. Kagum ding pusung mipnung tula, pakiramdaman tayang matingid ing pamipasyag king kapanganakan ning Ginu. King ika-25 aldo ning Disyembre, kanitang ding panaun a e mabilang-bilang linabas la. Ibat pa inyang melalang ya ing yatu, inyang king mula, lelangan ne ning Dios ing banua at yatu. At inubug neng kawangis na ing tau. Inyang milabas la ding dinadinalan a banua. Manibat inyang binili ne ning mayupayang tutu ing pinanari na karing biga. Kaybat ning maragul a albug, anting tanda ning tipan at kapayapan. King ika-21 a dinalan a banua, kanitang i Abraham a kekatamung ibpa king kasalpantayanan, meko ya karin Ur da ring Kaldeo. 13 dinalan a banua, inyang penimunan na lang Moises ding memalen na ning Israel king pamanakas da at liwal Ehipto. Mangalibung banua a manibat inyang milanyan yang ari i David. King 65 paruminggu ra ding ula nang Daniel. King dinalan at 94 a Olimpiada. King ika-42 banua ning ning bansang Roma. King ika-40 banuang ari ya i Cesar Octaviano Augusto. Inyang payapa ya ing yatu, i Jesucristong alang anggang Dios, Anak na ning alang anggang Ibpa. King imbut nang mipabanalan ya ing yatu, king lubus lugud nang panyatang, mipangagli ya king upaya na ning Espiritung Banal. At inyang milabas la ding 9 a bulan, manibat inyang mipangagli ya, mibait ya king Birhen Maria, karin king Bethlehem, at meging tau ya. Makanyan yang mibait anting tau ing Ginu tamung Jesucristo. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, iting kabanal-banalan a kabengian, birian meng mipasalan king sariling tune sala mu. Ipagkalub mu sa king ikaming mekakilala king misteryo ning sulu nang Kristo keti king yatu, kamtan mi mu naman ing kayang kanwanan karin banua. Iya ing mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ding taung maglakad king karalumduman, menakit lang maragul a sala. Ding manuknangan king labuad a kilaputan ning pisak a kasing dulum ning kamatayan, miyaslagan la king sala. Degul meng lakwas ing bansa, digdagan mung lalu ing keyang tula. Matutula la king arapan mu, antimo nung makananu lang matutula ring tau king panaun ning pamamupul. Antimo nung makananu lang magsaya ring migwagi, neng pirake-rakayan da ing karelang asamsam a pibandian. Pablasang ing paud a karelang pupusanan, ing tambayuk king karelang pago, ing pamarug ning manalipus da karela. Pawamongan sinintang deti, katulad ning depatan mu kanitang panaun na ning Midian. Pablasang sablang botas da ring gereros a mamarap king labanan, at ing sablang susulud dang king daya mimansahan, madapug at matampus ngan king api. Uling ipanganak ya busal tamu ing metung a anak, ing metung a anak a lalaki mipagkalub ya kekatamu, mipatung karing keyang pago ing pamanibala. Anti ya keni ing lagyung ibie ra kaya. Makapagmulalang talausuk, mayupayang Dios, alang anggang Ibpa, Prinsipi ning kapayapan. Maleparan at laganap ing keyang pamag-ari, busal ning kapayapan a alang kapupusan, king trono nang Aring David at king keyang kayarian. Patatagan ne at patibayan king pamanukum nang e mangabiran at king keyang pangamakatuliran. Manibat king kasalukuyan anggana kapilan pa man, ing masigasig nang lugud ning Ginung mayupayang tutu, daptan na at daptan na iti. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, king aldo iti, mibait ya ing Anak, aleluya, yang Talapangabus, yang Talapangabus, yang Talapangabus tamu. Aleluya, aleluya, aleluya. Tutuki tamu pu. King aldo iti mibait ya ing Anak, aleluya, yang Talapangabus, yang Talapangabus, yang Talapangabus tamu. Aleluya, aleluya, aleluya. King aldo iti mibait ya ing Anak, aleluya, Yang talapangabus, yang talapangabus, yang talapangabus tamu. Alleluia, alleluia, alleluia. Dalit kayung bayung dalit king Ginu. Dalit ka king Ginu a meto yatu. Dalit kayu king Ginu at purian ye. King aldo iti mibait ya ing Anak. Alleluia, yang talapangabus, yang talapangabus, yang talapangabus tamu. Alleluia, alleluia, alleluia. Ihayag yu aldo-aldo ing pamagligtas na kekatamu. Keyang upaya karing bansa ipasiag yu, at ding makapagmulalang dapat na karing sablang tau. King aldo iti mibait ya ing Anak. Alleluia, yang talapangabus, yang talapangabus, yang talapangabus tamu. Alleluia, alleluia, alleluia. Bustan yung ing banua tumula ya. Bustan ing yatu dayat malat, sabla magsaya la. Bustan yung ding maranglet sablang tanam da tumula la. Kanita sablang dutung ning kekawan, dalit la king tula ra. King aldo iti mibait ya ing Anak. Alleluia, yang talapangabus, yang talapangabus, yang talapangabus tamu. Alleluia, alleluia, alleluia. Potang datang ya ing Ginu, ban magari king yatu. Pamahalan no ring sablang tau king alang pamangabiran at king mipnung katuliran. King aldo iti mibait ya ing Anak. Alleluia, yang talapangabus, yang talapangabus, yang talapangabus tamu. Alleluia, alleluia, alleluia. King aldo iti mibait ya ing Anak. Alleluia, yang talapangabus, yang Talapangabus, yang Talapangabus tamu. Alleluia, alleluia, alleluia. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo kang Tito. Pakamalan, ing Dios lintad na na ing lugud na't ganaka para king ikaligtas da ring sablang tau. Ing grasya na, ya ing mumutus kekatamu, ba tamung painggulutan ing marok a pamibiebie at ing mayatung pamitan ning sarili. At mibiebie tamung biasang mamigil king sarili, mipnung dangal at kabanalan keti king yatu. Kabang panenayan taya itang mapalad a aldo a datang yang mipnung kaligayan. I Kristo Jesus, a kekatamung Dios a maula at talapagligtas. Dinaun na ing sarili na anting sakripisyu alang-alang kekatamu. Ba na katamung atbusan king sablang dewakan, at gawan na katamung metung a bansang malinis, a maging sarili nang balen, at ala nang pag-imbutan nune mu ing makarapat king mayap. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pagdala ra kayung balita a makaibie maragul a tula karing sablang tau. Uling king aldo iti, king balen a tibuan ning Aring David, mibait ya para kekatamu ing Talapagligtas a yapin i Kristong Ginu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Mepalyari karing aldo reta, ing Emperador Augusto mipabalyang kautusan karing sablang memalen ning imperyu. Ban kanista palista ra ing karelang sarili para king census. Iti ya ing kamumulan a census a merapat kanitang i Quirino, ya ing gobernador na ning Siria. Inya ing balang metung minta yang palista king keyang sariling balen. Sinuba ya naman i Jose ibat Nazaret, Galilea, painturu karin Judea, king balen nang Aring David, a meyaus Belen. Pablasang ya metung yang palipi ning pamilya na't lahi ning Aring David. Meko yang migpalista kambe nang Maria a makatangunang mikasal kaya, at miyaldo na. Kabang atinu karin Belen, miras ing aldo ning pamanganak nang Maria at beit ne ing anak nang lalaking pangane. Binanut ne karing lampin at kinera ne king lalabangan. At pauli na ning ala nang lugal para karela king pipaglayunan. Ketang dane nang aita ning Judea, ating pastul a magpuyat magbante karing karelang kawan. Kabud-abud ing metung a anghel ning Ginu pepakit ya karela, at ing ligaya na ning Ginu sinlag karela. Tibla no ning maragul a takut dapot ing anghel ngana karela, "E ko tatakut. Pablasang ati ku keni pagdala ra kayung balita a makaibie maragul a tula karing sablang tau. Uling king aldo iti king balen a tibuan ning Aring David, mibait ya para kekayu ing Talapagligtas, ya pin i Kristong Ginu. Oyni ing maging tanda para kekayu. Akit ye ing bingut a makabalut karing lampin at makakera king metung a lalabangan." At kabud-abud kambe ning anghel, linto la ring e mabilang-bilang a anghel ning banua. Pupuri la king Dios at ngara, "Ligaya king Dios king kakatas-katasan a banua, at king labuad kapayapan karing taung keyang katulan." Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Merry Christmas pu kekayu ngan. Pwede yu pung paki-greet ding kasiping yu, Merry Christmas. Merry Christmas. Kumusta na kayu pu? Lutu na pu ing laga? Makasadya na ing lamesa para Noche Buena? Deng bulsa yu ampong pitaka, makasadya no pu kareng anak? Among, tumulid ta pu ta karela. Kaniting aldo pagmasusyan taya o sasampulungan taya ing kekatamung pigsadyan ampo pang penenayan anyang umpisa na ning simbang bengi. Kaniting aldo agnan-agnan tayang siksian nung makananung ing pangaku na ning Dios mikakatuparan ya kapamilatan na ning panyatang na ning Ginu tamung Jesucristo, ing amanu a mikatawang tau a pengaku na ning Dios a makisaup para kekatamu. Para king kekatamung pamigunam ngeni, ating aduang pamilarawan ing buri kung gamitan tamu, bang kanita mas antindian taya nung nanu ya ing diwa ampong kabaldugan na ning kekatamung kapagmasusyan ngeni. Itamu pu, lalu na itamung Pilipinu, istung sinabi dang Pasku, o yan ing pekapanenayan tamung okasyun, o yan ing pekapanenayan tamung panaun. Bakit? Uling masala, uling masaya, uling dakal tau, panaun ne ning pamanuli da reng miyaliwang kamag-anak ampong kakaluguran. Panaun ne ning pamitipun pasibayu, ban kanita anting metung a pamilya, abe-abe tayang salubungan, at abe-abe tamung balikan ing miyaliwa tamung karanasan. Pero ing minunang Pasku, aliwang-aliwa ya pu ata king Paskung balu tamu. Bakit? Ing minunang Pasku, 2,000 banua na ing milalabas. Metung yang Paskung tahimik. Metung yang Paskung maralumdum. Metung yang Paskung ating takut ampong ligalig. Bakit? Nanu pu ing kontekstu kanita? Ding tau kanitang minunang Pasku, e la mipaindatun. Uling ing emperador, kanita minutus yang metung a kautusan kailangan dang palista. Nung kaya pin i Jose ampo i Maria, migbalik la king Bethlehem, king lugal a beyitan nang Jose, a ibat king lahi nang David. At king makanyan a paralan disnan ne mu naman ning kayang pamanganak i Maria. Nung lalawen tamu ing mumunang Pasku, ya ing mumunang pamakitagun a nung nukarin ing Ginu me-reject ya, ing Ginu mebigu ya, ing Ginu e ne tinggap ning yatu. Uling karakal da bale ketukan, pero ni metung karela alang memuklat, ni metung karela alang tinanggap king Dios a ume nang mibait. Anya nung lalawen ye ing kuwentu na ning panunuluyan, panunuluyan is actually one of the most painful experience of Jesus when He came keni king yatu. Uling e pa man mibait, ume ya pang mibait, e da ne tinggap ding taung pupuntalan na. Ing Dios atin yang aduang paralan a ginamit. Isipan ku aduang paralan bang kanita atagkil na katamu kapanamdaman at akwa na katamu atensyun ban kanita e ta ne pasibayung tanggian. Nanu ya ing mumunang paralan a ginamit na ning Ginu? King ya, mibait ya king metung a lalabangan, king manger. Ing amanung manger, ibat ya king amanung Latin a manducare. Ing buri nang sabian, to eat. Ing metung a sabsaban, metung yang pipanganan da ding animalis. At ing Dios, birian na nang mibait ya ing anak na king metung a pipanganan. Uling ing aktung pangalapag na king pipanganan, pamipasyag ne mu naman ning kayang misyun at maging paintungulan. Bakit? Uling ing Ginung mibait a mikatawan tau, datang ing aldo, ipasyag ne ing sarili na anting metung a pamangan tamu. E wari makanyan ing papasyag nang Kristo karing miyaliwang ebanghelyung dimdam tamu, "I am the bread of life." Aku ing tinape ning bie. Ing ninumang mangan kanaku, mikabie yang alang angga. Ing ninumang mangan king katawan ku, e ne dumanup kapilan man. Paprisinta ne ing sarili na anting metung a pamangan kekatamu ngan, anting metung a pamangan ning bie. At mayayakit yang malino ita keta pa mung aktu a nung nukarin milapag ya king mismung lalabangan, king mismung pipanganan. Nung kaya pin potang magmasusi tamung Eukaristia, nanung sasabian na ning pari potang consecration? Kuanan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ing Dios ngeni papasyag ne ing kayang panyatang at papakit ne ing sarili na kekatamu, anting kekatamung pamangan datang ing aldo. That Jesus who became man, that the Word who became man will eventually become our food, the bread of life. At ing mismung lugal nung nukarin ya mibait, ing Bethlehem, ing buri nang sabian, the house of bread. Ing lugal na ning tinape, lugal na ning pipanganan. Ating metung poeta nganang sinabi, "Manger is a momentous sign that Jesus is our food, the food of life, that Jesus is our sustenance. He will sustain us all throughout." Kapamilatan ning tinapeng a ita, ing Dios gawa na katamu, i-sustain na katamu king kekabanan ning bie tamu. At king kayang pangalapag, king kayang pamidaun sarili anting metung a tinape, pansinan ye ing larawan na king lalabangan, pakabalut yang lampin. Ing babalut dang lampin king lalabangan, ila pin detang tupa a ume dang idaun king templo, istung piesta na ning Paskua. Ing Paskua king Spanish, Felicitas Pascuas, Happy Easter, ngana. Karin ya pu mekua ing amanung Pasku. Karin ya ibat ing amanung ausan tamu ngeni, Pasku. At king pamidaun na ning Paskua, ing metung a Hudyu midaun yang tupa, itang bayung banit tang ausan dang unblemished lamb. At ban kanita e ya mangarnatan ing tupang a ita, ibalut deng lampin. At yang ume dang idaun king templo at itang daya na, ya ing iwisik da, yang ikaskas da king pasbul nung agaganaka ye. Ing kuwentu king Exodo, anyang ing anghel ning kamatayan dumalan ya karing bale da ring Israelita, at ding sablang pangane lalaki mangamate la. At ding paralan bang kanita makaligtas la karin, kiskasan da lang daya na ning unblemished lamb. King pamipasyag a ita, kapamilatan na ning larawan nang Niño Jesus, king kayang kayanakan pamu, papasyag na namu naman kekatamu, king datang ing aldo, ing tupang midaun king templo, yapin ya ing mismung anak na. Ing mismung anak a makabalut lampin ya ing idaun da king templo anting sakripisyu. Anya pin i San Pablo nganang magsalita, through the sacrifice of Jesus on the cross, He was able to brought back to us the fragrance of the perfect sacrifice. Abalik na kekatamu ing banglu na ning kekatamung pangatau a mewala anyang mikasala ya ing tau. King pamung pangabait na ning Ginu, papasyag na na nung nanu ing maging parasan at paintungulan na, at oyta ing paralan bang kanita atagkil na katamu kapanamdaman, kanita e taya tanggian, pagbuklatanan taya, at ume tayang tanggapan ing pamangan. E wari makanyan tamu, metung karing e tamu atanggian pamangan. O te yu pu lawen, ngening Pasku, ngening mag-Noche Buena kayu, mag-Noche Buena kayu, ala pu sigurung bale ing e meglutu ngeni, agyang mayonnaise ya mu ampo pang pan, ing kayang tau siguradu yang mangan, migising at ume saganan ing Paskung daratang. Food, e taya atanggian. At oyan ing paralan na ning Ginu, bang kanita ume tayang tanggapan at milub ya king kekatamung kapilubluban. Kaduang paralan na ning Ginu, bang kanita ayabut na katamu, bang kanita akua na katamu atensyon, bang kanita alapit nang pasibayu ing sarili na kekatamu. I Papa Francisco anyang 2015, atin yang ginamit pamilarawan ngana. E kayu magtaka, obat ing Dios dinatang ya anting metung a bingot? Ot e nya mu metung a mayupayang ari? Ot e nya mu dinatang anting metung a artista? Ot e nya mu dinatang anting metung a politiku? Ot e nya mu dinatang metung a sikat a tau, bang kanita mas malagwa tayang akit ampong akilala? Obat dinatang ya king anyu at lupa na ning metung a anak a malati? Ing pakibat na ning kekatamung Santo Papa ngana, simple mu. Uling istung ikit me ing lupa na ning bingut, agyang asna kang kamuang-kamua ampong ala king mood, siguradu kang tumiman at manamdaman tula. Istung ikit me ing kekang apu a bayung bait, siguradu kang mimasmas, siguradu kang saya, at siguradu kang mayaman. O yan kanu ing sangkan obat ing Dios, daratang ya anting metung a anak a malati. Bang kanita potang ikit tayang makalatag king lalabangan, ume tamung mimasmas karing pagdalanan. Manamdaman tamung tula ampong saya. Mayama tamu at ume tayang balik-balikan ampo pang panintunan. Oren ding aduang paralan a ginamit na ning Dios, bang kanita akua na katamu, bang kanita makalapit ya kekatamu, at bang kanita tanggapan tayang pasibayu. So that we will never repeat the same mistake of the past. Nanu ya ita? King kakatuk ya ing Dios karing dakal a pasbul na ning bie na ring tau. Dapot ni metung alang memuklat kaya, ni metung alang tinanggap kaya. That is the very reason of Christmas, ngana pung San Ireneo ning Lyon. God became what we are, that we might become what He is. Ing Dios daratang ya anting kalupa tamu, ban kanita itamung pupuntalan na, maging kawangis taya mu naman. Itamung kayang lalapitan, akua tamu mu namang ayapusan, ing kayang daraptan, gagawan, ampo pang papasyag kekatamu ngan. Atin pung metung a Amerikanung pari, ing sinulat king kayang pamigunam istung Pasku. Nganang makanyan, nung manintun kayung pakibat, nung buri yung mipakibatan ding sablang panalangin yu ampong kayadwanan, nung manintun kayung sangkan ampong kabaldugan, ngana, lawen ye ing sabsaban. Lawen ye ing lalabangan. Ing lalabangan ibie na kanu keka ing sablang pakibat ampo pang solusyun. Bakit? Uling ngana ning paring ayni, the manger of darkness is filled with the light of life. That the manger of confusion and self-doubt is filled with the wonderful counselor. That the manger of weakness and impossibility cradles the mighty God. That the manger of loneliness and orphanhood holds the eternal Father. That the manger of chaos and conflict holds the Prince of Peace. That the manger of cruelty and violence is filled with the most gentle one. That the manger of guilt and regrets is filled with the merciful one. That the manger of fear and lostness is filled with the good shepherd. That the manger of hunger and poverty holds the bread of life. That the manger of thirst and desire holds the cup of salvation. And that the manger of our humanity now cradles God, Jesus. Ing sablang pakibat at kutang, kabaldugan ampong paintungulan, mayakit at mikakaganapan king lupa na ning Dios a daratang. Nung makanyan pala ing pamipasyag na ning Ginu ngening Pasku, nanu ing imbitasyun kekatamu? Simple mu, mabiasa tamung mamuklat, mabiasa tamung tanggap, at mabiasa tamung manapag. Pagbuklatanan ding sablang taung kakatuk king pasbul na ning bie at king mismung kapilubluban tamu. Tanggapan la retang taung lalapit, agyang neng kai makabusit la potang datang la kekatamu. At migit king sabla, apagan la retang kaluguran tamung maluat nang minau at meranup karing miyaliwang pagdalanan da king bie. Let us welcome everyone. Tomorrow, let us welcome everybody in our home. Amen. Talakad tamu pu. Credo in unum Deum. Siklaud ta pu. Talakad ta pu. Ing Dios mekisaut ya kekatamu, ban ituru na katamu king tune pamagpakatau. Kabang masaya tayang gaganakan ing panyatang na busal tamu, manalangin tamu king malugud tang Ibpa, ban lalu ta pang mipasiknangan king pamagkapilit makiwangis king kekatang Ginu. Ngatang manalangin. Dios a atyu busal mi, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Dios a atyu busal mi, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing banal a kapulungan, mananu na sanang maging matibe yang tanda ning presensya ning Amanu a mikatawan tau keti king yatu. Manalangin ta king Ginu. Dios a atyu busal mi, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang bansa, mananu na sanang magbabo ing pamikakalugud at kapayapan, lalu na karing bansa a uli ning pamisasagsagan at sigalut, e mararamdam ing diwa ning Kapaskuan. Manalangin ta king Ginu. Dios a atyu busal mi, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kapatad tamung daralan kasakitan king bie, ding masakit, mipaburen at mekalingwan, mananu na sanang katmuan na lang saya ning Ginu ngening aldo ning kayang kebaitan, kapamilatan da ring taung magsaya king kayang panyatang. Panandaman da mu naman sanang malapit ya ing Ginu karela, sumangid ning kasakitan a karelang daralanan. Manalangin ta king Ginu. Dios a atyu busal mi, pakiramdaman mu ing panalangin mi. para kekatamu ngang makatipun ngeni. Mananu na sanang ing kalam a darala ning Kapaskuan, katmuan no ring pamibie-bie tamu, at dinan na katamung sikanan at ganakang miyatad king grasyang tinggap tamu karing sablang tau, e mu king kapamilatan ning regalu o aginaldu, nune laus lub a lingap at ganaka. Manalangin ta king Ginu. Dios a atyu busal mi, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ibpa, pasalamatan da ka king pamitubud mu king kekang Anak, anting kekaming Talapagligtas. Iya sanang maging kekeng sulu, saya at kapayapan king bie. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ang gamitan. Ilagay niyo. Ilagay niyo. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, makaligaya la sa keka deting ain a yayampang mi kaniting masusing kabengian. At ining banal a pamilibayan lamak, king kapamilatan ning mal mung pakalulu, saupan mu kaming lalung makapakiwangis king Ginu ming Jesucristong Anak mu, a nung kenu miyayagum ing pangatau mi ila ning kadiosan mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka. Ampat ing saslag ning kekang ligaya, pepakilala na ing sarili na karing mata ring kaisipan mi, king kapamilatan ning misteryo ning amanung mikatawan tau. Ban mayagyag kaming lugud karing bage e mayayakit, king kapamilatan nang Kristong kikilalanan ming Dios, a ngeni atatangalan da na ring tau. Uli nita, kambe ring sablang koro ding anghel karin banua, daralit kami king kekang ligaya, alang tuknang ngaming kakanta. Ika pin ing banal, o Ginu, at ing meto lelangan matampa na kang pupurian. Uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mitipun king kapulungan mu, ban keta manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king lagyu mu. Uli nita, o Ginung Dios, kaniting bengi ning ligaya ampong kapayapan, pagmasusyan mi ya ing pangabait ning amanung mikatawan tau. Layun magsaya king ing lugud mu at ganaka mu, linto ya busal mi. Inya ngeni, ngaming makapagmubang panalangin, palukub ampong pabanalan mu la king kekang Espiritu deting ain a darala mi ampong daraun keka, ban maging katawan at daya ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami king pagmasusyan mi la reting misteryu. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na dinaun kusang lub ing bie na king pamailasa at kamatayan na, kinua ne ing tinape at pepasalamatan na ka't pinuri. Pirasu ne ing tinape at dinwang ne karing kayang alagad at ngana, "Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu." Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pepasalamatan na ka at pinuri, at dinwang ne iti karing kayang alagad at ngana, "Kuanan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti. Uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka kanaku." Matula tayang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, O Ginu, ing makaligtas nang pamailasa at kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie at ing pamaitas na banua, at layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me pagamu-amu mi ing ain ning kekang banal a kapulungan, at kilalanan me ing midaun king bie na, pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sa, king ikaming mipasiknangan king katawan at daya ning Anak mu, mikapnuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamananding banal mu. Muna, kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Virgen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang esposo, kambe ring nuan mung apostol ampon maligayang martir, kambe nang Santiago at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da manalig kaming mirinan kasopan alang patanat king arapan mu. Pagamu-amu mi, O Ginu, iti sanang ain ning pangasut mi keka. Pasulungan na ing kapayapan at kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan at lugud ing banal a kapulungan mung kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning kekang alipan i Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispo mi, i Pasiano ing Arsobispo Emerito mi, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at ding mabilug a kapulungan a gewa mung sariling keka. Mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Lunusan mu la mangatipunan ding sabla mung anak nu la pa man makasaut, ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sabla kekami matula ampon memunna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nu kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Manalangin ta ngening mipnung kapasalamatan king Ibpa, king talapagligtas a binie na kekatamu, karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan me at pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Nyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampan tanggap keka, dapot iyagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Bring us to everlasting life. Mapilan mu pung kababaluan tungkul king kekatamung kapagmasusyan ning Pasku at ning fiesta. Ne pu. Bukas pu ing misa tamu, 7:30 ning abak. Ya mu pu itang misa tamu keng patingapun. Ne pu. Keng pung December 26 ing misa tamu, alas 6 ning abak. Magumpisang December 27, 28, 29, triduo para king fiesta, deng misa tamu alas 5 no pu ning gatpanapun. King kapiestan, ding misa tamu, alas 4 ning abak, alas 6 ning abak, alas 8 ning abak, a panimuna nang Apung Dong, alas 10 ning abak, panimuna ne pung Apung Ambu David, alas 12:30, alas 4, at alas 5:30 ning gatpanapun, a panimuna namang Apung Bobet Malyari. Kaybat na pu nita, king December 31, deng misa tamu king Bisitas, Santa Ines at Santa Ursula, alas 5 ning gatpanapun. King Bisitas nang San Miguel at San Patricio, Villa Santiago, alas 6:30 ning bengi. At ing misa king pisamban maganap yang alas 8 ning bengi king tennis court. Keng pung January 1 mismu, ing misa 7:30 ne pu ning abak ne pu. Kareta pu reng misa tamu kareng tutuking aldo. Kaybat keng December 26, ya pin ing kekatang tigtigan terakan king dalan. Magumpisa ya pung alas 6. Keng December 27 naman ing Dukit Festival ne pu. Kaybat December 28, itang pamitipun da reng grand reunion da reng Betiseños a maganap kening tennis court. At 29, ding kekatang La Torre at Serenata. At kaybat na nita ing kapiesta na. E ya pu homilya ini, ala na kung idagdag pa ketang masanting at makabaldugan nang homilya nang Among Red. Mapilan mu pung amanung kapasalamatan at makuyad a mensahe ne pu. Meging masaya ya at matagumpe ing kekatang kapagmasusyan at pamanyagana king Pasku, pauli da ring saup, malasakit, at kapagalan da ring dakal a tau at grupu. Ikaming Apung Red, kikilalanan mi la't pasalamatan ne pu. Munang-muna, ding officers at members ning Parish Pastoral Council, panimunan nang Brother Mok Kayanan, ing Parish Finance Council, panimunan nang Sister Sel Gusyoco, at ing Betis Fiesta Committee 2024, panimunan nang Sister Melda Gozum at ding kapatad na. Ding officers at members da ring Chapel Pastoral Councils, a migsadyang almusal at sinaup king Christmas outreach ning parokya. Ding migsadya at minentabe king liturgy, EMDC, Knights at Maidens, ding miyaliwang choir, ushers, collectors, at ing kekatang sakristan. Ing kekatamung social media team at ding kekatang youth groups. Ding mass sponsors, memie sobre at minampang mass intentions, ding miyayaliwang religious groups ning parokya, e ku no pu tunggal-tunggalan, ding tanod at traffic enforcers, security guards, ding mamalis king patio at manayus karing luklukan, ding mig-install at memahala king sound system, ding mengaya king kekatang pisamban at kapaligiran. Ding sablang mig-offer abias, canned goods at miyaliwa pa para king kekatamung annual gift giving. At migit king sabla, ikayu pu. Ikayung sablang pesitagun karing simbang bengi at misang Kapaskuan. Saludu ke pu kekayu. Dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Karin pung akalimbatawan kung simbitlan, mas doble pu ing pasalamat ku kekayu. Atin tamung belen king gilid ning matuang kumbintu. Ita pung belen a ita, balamu selfie ya o grupu ya. Nung wari, kinangwa kung selfie at atyu ko keng gulut. At pinaskil ke karin. Kasi ing tutu at mabie balen, o ini pu, ini pu. Itamu ing belen. Imaginan yu pu, ing altar, yang sabsaban. Ikayung pengaring babai at lalaki, ikayu ri Jose at Maria. Ding anak, ila ring angelitos at angelitas. o ring ding angeles, ding koru. Ikayung atyu king kagulutan at king lual ning dalan, ikayu ring pastul. Ding atyu king dane kung wanan, ikayu ring tupa ampong baka. At ding atyu banda keni, ikayu na pa ring kambing, ne pu. Potang palang miyabe-yabe tamu king metung a kural, potang imaginan taya ing sarili tamu anting metung a belen, ing Pasku magaganap ya, malalaus ya. Matutupad ya ing peninapa nang propeta Isaias. Ing baka at ing oso miyabe lang manyibsiban, ding biseru miyabe-yabe lang magpainawa, ing leon mangan yang are kalupa ning baka. Ing anak a bingut mamialung ya tulid ning lungga ning kamamalu. Ing anak a malati isulud ning gamat na king lungga ning ubingan. Ala nang pamaminsala, ni ala nang pamanasakit a marapat. Kapayapan at kametungan ing magari. Manatili ya sang metung a belen, ing balen ning Betis. Amen? Amen. Pamu pu, ating mekalingwan king belen. Ing Niño, ninu ing Niño? Ing Niño, siyempre, ninu pa mu, nung aliwa ing memie homilya, ya mung red. Ne pu. Penandit pu, ibalut taya ing lampin, kilikan taya, at ikera king lalabangan. Nandit pung abak, kabang magalmusal kami, pinraktis de pu ring choir ing The Little Drummer Boy, at kinta de pu nandin. Tunu yang kantang anak, pero atne kasanting a mensahe. Ating metung a anak, mekad pakalukluk ya king kantu, biglang ating grupung linabas, at nukainge, magdala lang regalu. "Tara, puntalan taya ing ari," ngana. At inagkat de ing anak. Ing anak naman, uling ala yang balung gawan, tinuki ya, magdala yang tambul. At kaybat karas da ketang lugal a nung nukarin ya ing anak, ding grupu, inampang da ing karelang mala regalu. Medyu mengapakarini ing anak, atin lang yampang, aku ala, ngana. Nya pin kitnan ning Birhen Maria, "Pwede ke pung tigtigan ing tambul ku arap ning anak yu?" ngana. At tinangu ya i Maria. Ba, uli ning sinting ning pamanigtig na, pati ring baka at tupa memanerak la king saya. Bigla yang migising ing anak Jesus. At mipatiman ya king anak a tatambul. "I played my best for him, then he smiled at me." Ing smile, ing aili, ing Pasku kanu yang aili ning Dios king yatu. King libutan ning katahimikan, migtambul ya ing anak, king kainge ning tambul, migising ya at tiniman ing anak Jesus. Ing Pasku, panaun ne ning pamamie. Ing pamamie, yang babie diwa king Pasku. E man kailangan maling bie, e man kailangan dakal. Ing importante, ibat ya king masanting a pilubluban. Agyang kasing simple nya mu ning kainge ning tambul. Kekayu pung maragul ya atyan, e man kailangan ing tambul. Ilislis ya ing malan yu at tambulan ya ing atyan yu. Makaragdag ne king saya ning Kapaskuan. Idake ing nanumang atyu kekatamu. Usu kanu ngeni ing trangkasu, ne pu. Nanu la reng sintomas ning trangkasu? Pane kang lalagnat, maralas kang mangalambut, masakit ka katawan ampong buntuk, manalas ka akmulan, ala kang ganang mamangan, nya painawa ka, minum na kang salabat, makmul kang paracetamol. Ing Pasku, atin ya naman kanung daralan a mikrobyu, o reni pu reng sintomas. Pane kang masaya, maralas kang maili. Ala kang ganang makipagtsismis. Ala kang ganang manusga karing aliwa. Ing pusu mu kapnu yang pag-asa, kapayapan at lugud. Milalako ka ganang makipate. Mebawas ing kekang ligalig. Maralas makakontentu ka king atyu keka. Nung makanyan ing panandaman yu, aru, delikadu kayu kabilyan, ne pu. Pero, e ko palawe, e ko miminum panulu, ing gawan yu, manatsing na kong manatsing, bang miyawe la reng makapadurut kekayu. Palaganapan taya ing mikrobyu. Palaganapan taya ing diwa ning Pasku. Katataulian, oyni pu ing panalangin ming Among Red para kekayu. Ing maging masaya ya sana at makabaldugan ing kekong Pasku, king katahimikan ning kekayung pilubluban, at king kainge ning sagakgak ning pamiyabe at pamikaluguran. Merry Christmas pu kekayung sabla. Final, final. Talakad tamu pu para king tauling panalangin. O Dios a Ginu mi, pagkalub mu sa king ikaming matulang magmasusi king kebaitan ning Ginu ming Jesucristo, king kapamilatan ning misang gimpanan mi, makapibie-bie ke sanang mayap, ba keng maging matampang miyagum alang kapupusan keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at Anak at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Ano sabihan ko? Ha? Para pu karing eganaganang meg-serve, pumila la pu kening dane wanan ampon dane kaili. Para karing eganaganang meg-serve, pumila la pu keng dane wanan at dane kaili. Karen pung meg-serve pu. Karen pung meg-serve, pumila la pu keng dane wanan ampon dane kaili. Pasko na.